Башкортостанда креатив индустрияларды үстерүгә ниндәй игътибар бирелә? Һөнәрчеләр был тармакта ниндәй урын алып тора? Ошо хакта һөйләшәбез бүгін. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы шәхси эшкуар, Такый һәм түбәтәйләр тегү остаһы Айгөл Сайфуллина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Айгөл, шулай итеп, һез инде бөтен республика Такый һәм түбәтәйләр тегү остаһы дип белә, милли киемдәр тегүчеләр, улар белән кызыксынучылар һезне таный. Бу һөнәргә ничек килдегез? Бұл һөнәргә үзе Алла Тәгалә китерде дип әйтсәң була инде. Алла Тәгалә безнең якындар аша һөйләшә диләр. Менә мине ирем һораны. Миңа түбәтәй тегеп бирәле дип. Шуга декрет вакытында тегә башланым да, һәм менә хәзерге вакытка хәтлем шул түбәтәйдәр менән Ныклы шөгыльләнәһегез. Әйе, ныклырак шөгыльләнә башладым. Димәк, ихтыяҗ бар, һораулар күп. Һораулар бар, әйе, һәм осталык дәресләре хәзер күрәтәм, онлайнда осталык дәресләре, шул бирәм инде, курслар үткәрәм. Күп инде. Хәзер инде Рәсәй кимәлендә мин бу түбәтәйләрдә хатам. Буны һеҙҙе тәүсәрәт иң беренсе булып, һеҙҙең һатып алыусығыҙ, иң беренсе һеҙҙең ҡулланыусығыҙ, тормош иптәшегеҙ булған. Ни өсөн ул һораны түбәтәйҙе? Сөнки һатыуҙа бар кеүек, күп кеүек. 2017 йылда беҙҙе мосолманса никахҡа саҡырҙылар. Ул ваҡытты юҡ ине ысын башҡорт түбәтәйе тип. Икенсе яҡтарҙан китереп һатҡан түбәтәйҙәр. Икенсе биҙәктәр менән. Икенсе биҙәктәр менән, беҙҙең биҙәктәр башҡортса түгел. Һәм мына Ҡытайҙан алып килеп, ҡағыҙ һымаҡ түбәтәйҙәр күп ине инде. Шул ваҡытта ул миңә әйтә, мин был түбәтәйҙәр кеймәйем, һәм бабайҙарса бархыттан тегелгәнде кеймәйем, ти инде. Әйтәм, ниндәйҙе кейәң? Ә ул саҡырған ниҙәр инде? Туйҙа? Туйға саҡырған минем бер әхирәтем ине. Мен ныҡ бараһы килә ине. Шуға мен әйтәм, түбәтәйһеҙ барып булмай инде. Әйҙә, мин һиңә текһәм, джинс туҡымаһынан кейәңме тим. Йәшләрсә инде, заманса, ул гел джинс ыштаһында йөрөй бит инде, йәшләр шулай бит инде. Ул ваҡытта. Һин текһәң кейәм, ти бит инде. Мин тырыштым, тектем. Уға ныҡ оҡшаны, шул никахҡа барып, матур итеп йөрөп ҡайттыҡ. Мин ныҡ тырышҡан булғанмындыр инде, ул түбәтәй уға ныҡ оҡшаны. Һәм бөтәһе лә иғтибар итте. Бөтәһе лә иғтибар итте беренсенән. Икенсенән, ул башынан һалмай кейә башланы. Эшкә лә кейеп йөрөй, тышҡа ла кейеп йөрөй. Кеше аңғара бит инде, ҡарай, ҡайҙан алдың тип һорай. Минең ҡатыным текте тип, ғорурланып һөйләп йөрөй бит инде. Миңә лә тегеп бирмәҫме тип һорай башланылар. Әйтәм, әллә, мин улай теге оста түгелмен тип уйлайым, беренсе түбәтәйем, мин хата ла белмәйем тием бит инде. Шунан беҙҙең ике малай бар бит инде. Атаһына ҡарап, малайҙар ҙа һорай башланы. Миңә лә шундай кәрәк. Атаһы матур итеп кейеп йөрөй бит инде. Шунан аларға ла тегеп бирҙем. Алар балалар баҡсаһына кейеп йөрөй башланы. Балалар баҡсаһында аптырап ҡарайҙар, был һеҙ ҡайҙан был түбәтәйҙе алдығыҙ? Джинс туҡымаһынан матур итеп тегелгән. Шулай итеп тегеп һата башланым инде. Һорай башланылар, күрә башланылар. Әйе. Рекламаны һеҙҙең яҡындарығыҙ, улдарығыҙ һәм тормош иптәшегеҙ. Әйе. Бына һеҙ әйттегеҙ, башҡорт стилендә, башҡорт биҙәктәре менән дөрөҫ итеп эшләнгән таҡыялар юҡ ине тип. Ниндәй ул башҡорт таҡыяһы, башҡорт түбәтәйе? Ул башҡаларҙан нимәһе менән айырылып тора? Биҙәктәр менән генәме? Шул тегә башланым да, һата башланым да. Мәтәм ярай социаль селтәрҙә бит асайым. Шул түбәтәй көтөрбан тип башта бит астым. Һәм ошонда эштәремде күрһәтә башланым кешеләргә. Күп кеше мына Башҡортостандан һорай башланы. Миңә ысын башҡорт түбәтәйен тегеп бирегеҙ әле тип. Мин уйлай башлам, ниндәй икән ул ысын башҡорт түбәтәйе? Шул һорауҙан барлыҡҡа килеп сыҡты инде минем китап. Беҙ ул китапты грант аҡсаһына сығарҙыҡ. Тимәк, хатта китап авторы хәҙер. Әйе. Башҡорт түбәтәйе хазина тип яҙҙым был китапты. Аны Центр Булат менән Стәрлетамаҡтағы беҙ уны грант аҡсаһына сығарҙыҡ инде. Бер ҙур эш эшләнек. Был китап кәрәк ине беҙҙең бөтә республикаға, бөтөн эшҡыуарҙарға,
шундый тема менән кызыкканган кешеләргә безнең главага хат яздым. Библиотекаларга ла без ул китапты тараттык. Тигелде. Демәк, ул китапханаларда алырга була. Әйе, китапханаларда. Төп кагыйдәһе нинди һуң шулай да башкортса төбәтәйләрнең? Шул китапта язылган 4 төре бар башкорт төбәтәйнең. Шул нигә китеп барабыз инде? Сораудың җавабына. 4 төре ягына карап, менә төньяк башкортларның бер төрле төбәтәе, көньяк башкортларның икенче төрле. Һәм менә көнбайыш, көнсыгыштарның үзенчәлекле бер нәйләре бар инде. Айрым менә катын-кызларның костюмдарының комплекстары бар бит инде. Шулай да менә төбәтәгә карап, ирнең кайсы яктан булганын белеп була. Менә шундай тирмә формасында бизәкһез төбәтәйне бөтен яктагы кигәндер. Тирмә формаһы димәк. Тирмә формасында. Төп айырмаһы. Төп айырмаһы, әйе. Һәм дөресен әйткәндә, төрки халыктар кигән ондай форманы һәм һәрбер халыктың айырмаһы ниндәй материалдан тегелгән һәм ниндәй бизәктәр һалынган. Кул астында нимә булган, шуннан тиккәндәр. Һәм нимә күргәндәр, шуны бизәк итеп һалгандар инде. Бездә башкортларда нинди бизәктәр? Кускар мөгаен. Кускар һәм шуннан тулкындар. Агыйдел елгаһының тулкындары димәк. Әйе, тулкындар. Менә төньяк башкортларының анда Бардымская тибетейка тибертеләр бар. Сигү, шулай. Уларның айрымса сигүләре бар һәм уларның мәгънәләре лә бар инде. Ул якта шундый традиция бар. Төбәтәйне кәләш буласак килен инде үзе тегеп, кайып, туйда иренә бүләк иткән. Хәзер һинең башыңа мин баш булам дип имеш. Калай матур юллар бар. Бuna күп менәмән өйрәнгәнһегез, башланып киткән бер тормыш иптәшегезгә тегеп биргән бер төбәтәйдән генә шулай бит. Һәрбер һөнәрченең бәхете ул өйрәнсәкләре булуда. Беләм, һезнең осталык дәресләре хәзер бик нык популяр. Ничек өйрәтәһегез, кемдәрдә өйрәтәһегез? Төрле кеше, кем яза, кем һорай, шуга өйрәтәм инде. Һәм менә мин үзем укуым буенча инде профессия дип әйттеләр инде. Мин үзем тәрбиясе. Тәрбиясе буларак мин авыр шөгыльне еңел итеп өйрәтәләм инде. Балаларга өйрәткән. Балаларга өйрәткән һымак. Шуга күрә минем осталык дәресләрем һәрбер кешегә лә килешә инде. Һәрбер кеше шул осталык дәресте инеп алып инде, мин аларны хәзер хатам, усыз гына булһалар. Өйрәнәлә, үзенә тегәлә. Менә кем килә июнь айында менә инвалидтарга осталык дәресен апарып өйрәттем инде, Өфөлә булды шул осталык дәресе. Алар да бөтәһе тегеп алып кайтып китте. Шуннан миңа әйтәләр, калай еңел генә өйрәттең, калай без авыр дип уйлагайнык дип, тегәләрме икән, юкмы икән дип килгәйнек дип һөйлиләр инде. Мин әйтәм, тырышаң инде, кеше килгәс, уга өйрәтергә тырышаң. Һәм бу осталык югалып калмаһын, һәрбер кешегә инеп калһын, һәм ул да кешеләргә өйрәтеп, шайтып безнең республиканы байытып дигән. Һәм безнең традицияләрбез. Традициялар һакланып калһын дип тырышабыз инде. Айгөл, һез Стәрлетамак калаһынан бына әле Өфе һәм Сибай калалары, улар бөтә дөнья һөнәрчеләр калалары исемлегенә инде. Ничек уйлыйсыз, Стәрлетамактың бындай исемгә дәгъва итерлек мөмкинлеге бармы? Күпме һездә һөнәрчеләр? Бездә һөнәрчеләр күп. Күп һәм елдан ел үсешәләр. Осталыктары нидә арта, осталыктарының арта һәм күбәйә. Әниме булышлык итә быга бына уларның күпләп ошо һөнәрчелек кәсебенә килүенә осталарның? Безнең әллә инде администрациянең политикаһы безне нык поддерживать итәләр инде. Һәм менә Күпес байрамы бар бездә. Ел һайын үтә торган байрам. Ел һайын үтә, бөтен Рәсәйдән кешеләр йыела. Әллә элек-электән Стәрлетамак шул һөнәрчеләр, хатыусылар калаһы булган бит инде. Сәүдәгәрләр калаһы. Сәүдәгәрләр калаһы. Шуга мин уйлыйм, шул традиция
үсеп китер хәзер бездә лә. Ә бына һез әлеге вакытта төрле фестивальләрдә һәм һөнәрчеләрнең очрашуларында катнашасыз. Бу һезгә оста буларак, эшкуар буларак нимә бирә? Нимә бирә хәзер? Шунда барып, йөреп, үзеңнең һөнәрең үсә һәм менә кешенең осталыгын күрһәң, үзеңнең дә күңелеңдә калкып китә инде яңа дулкындар. Менә мин дә шулай эшли алам, тегеләй дә эшли алам дип уйлай башлайм. Нисек әйткәндә инде. Антылыш бирә тимәк. Антылыш, Сәм уята. әйе, антылыш, сәм һәм менә бер кайда наимда эшләһәң бит инде курсы повышения квалификации була. Эшкуарларга шул конкурсларга, выставкаларга йөрһәләр, шул була инде курсы повышение квалификации һәм агарак шулай. Мин аны шулай тоям инде үземсә. Үзегезгә киләсәктә тагы нинди яңа юнәлештәр билдәләйһегезме? Күрәм, һез хәзер хатта видеоөстәр менән дә шөгыльләнә башлагансыгыз. Бу видеоөстәрде заказ буенча минем ирем эшләй. Уны әле биттегез димәк бу эшкә. Әйе, миңа үземсә шундый видеоөстәр минем дизайнга тап китереп эшләүсе эшкуарды табырга бик авыр. Шуңа күрә менә иремде һорайм. Димәк, ошо юнәлештә әле үсеш һезнең киләсәктә планыгызда, һезгә уңышлар теләйбез эшегездә. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, хөрмәтле тамашачылар. Башкортстанда һөнәрчелекте үстерү турында без эшкуар, такыялар һәм түбәтәйләр тегү остаһы Айгөл Сайфуллина һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.